Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑвай районӗнчи предпринимательсем ял туризмне аталантарма тӗллев тытнӑ. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ, вӑрлӑхсене тӗрӗслеме пуҫланӑ. Ҫул-йӗр юсакансем те пушӑ лармаҫҫӗ, шӑтӑк-путӑксене вӑхӑтлӑха саплаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Мускавра кунта вӑл регион ертӳҫисен вӗрентӗвне хутшӑнать. Семинар теми – паянхи экономикӑпа политика йӗрки, регионсенчи чи лайӑх тӗслӗхсем. Семинара ҫавӑн пекех Владимир Путин килнӗ. Вӑл ҫӗршыври экономика лару-тӑрӑвне тишкернӗ, регионсен умӗнче тӑракан тӗллевсене уҫӑмлатнӑ. Семинар виҫӗ куна пырӗ. Унта Раҫҫей Президенчӗн администрацийӗн ертӳҫисем, правительство Федераци Канашӗн представителӗсем, экспертсемпе ӑсчахсем тухса калаҫӗҫ. Хӗлле урапа, ҫулла ҫуна хатӗрлеме хушнӑ ватӑсем. Ҫӗр ӗҫченӗсем те ҫуракине хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Комсомольски районӗнчи хуҫалӑхсенче вӑрлӑх суйлаҫҫӗ, техникӑна тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫапах та ҫунтармалли-сӗрмелли хутӑшсене, минерал удобренийӗсене туянман-ха. Вӗсен хакӗ мӗнлерех пулӗ, патшалӑх пулӑшӗ-и? Ҫак ыйтусене предприяти ертӳҫисем Сергей Павлов министрпа уҫӑмлатрӗҫ. Ҫурхи тыр тата пӑрҫа йышши культурӑсене акасси пирки халех шутлама пуҫланӑ хуҫасем. Кӗрхи тулӑсем пирки пӑшӑрханакансем те пур. Слава хуҫалӑхра хӗл кунне пӑхмасӑр тивӗҫлӗ канури кинемисем тырра тасатма тухнӑ. Унсӑрӑн ҫак культурӑсем кӑҫал вилме пултараҫҫӗ. Чунран пӑшӑрханаҫҫӗ хуҫалӑх ӗҫченӗсем. 2000 тонна саппас туса хунӑ ӗнтӗ. Вӑрлӑха вӑхӑтра хатӗрлесе ӗлкӗреймерӗмӗр. Паян-ыран пӗтеретпӗр ӗнтӗ халь. Вӑрлӑхсем веҫех хатӗр. Ҫавӑн пек ӗҫлекелетпӗр ӗнтӗ. Ҫанталӑк памарӗ. Ҫавӑн пек ҫавӑнпа кая юлтӑмӑр. Тырӑ чӗррипе. Унталла-кунталла типӗтсе пулчӗ. Сӗрӗнни йывӑр пулчӗ. Пӗтӗмӗшле кондицие лартнӑ вӑрлӑх республикӑра паян 61 процентпа танлашать, пӗлтӗрхинчен самай нумайрах. Минерал удобренийӗсем доллар хакӗ ӳснипе хакланнӑ. Аммиак селитри 17 тенкӗрен кая мар. Пӗр тонна ҫунтармалли-сӗрмелли хутӑшсемшӗн 29 пин тенкӗ ыйтаҫҫӗ. Ҫураки пуҫлансан йӳнелме тивӗҫ. Тырӑ сутакансене май килнӗ таран хамӑр тӑрӑхри сутуҫсемпе килӗшӳ тума тӑрӑшӑр, терӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов. Чӑваш элеваторӗ калӑпӑр виҫҫӗмӗш класлӑ тырра, унта клейковина 25 процентран кая мар пулмалла, 12 тенкӗпе туянаҫҫӗ. Хуҫалӑх ертӳҫисем министр сӑмахне канашлу вӑхӑтӗнче телефонпа шӑнкӑравласах тӗрӗслерӗҫ. Добрый день. Это вас беспокоит председатель Кавказслава Комсомольского района. Канашлура ял хуҫалӑх министрӗ ҫӗршыв шайӗнче хӑш программӑсене субсиди уйӑрма палӑртни ҫинчен каласа пачӗ. Кӑҫал ытлашши пысӑк улшӑнусем пулмасть ӗнтӗ, мӗн тесен пирӗн пӗлтӗрхи пекех пӗрремӗш вӑл тӗштырӑпа ӗҫлемелле, иккӗмӗш вӑл ҫӗрулмипе, пахча ҫимӗҫпе. Мӗн тесен ҫак ҫӗрулмипе, пахча ҫимӗҫпе эпир паян куратпӑр, питӗ пысӑк спрос, хакӗсем ӳсеҫ, ҫавӑнпа та ҫак культурӑсемпе пирӗн ӗҫлеме малашне те. Зоотехниксем, ветеринарсем ҫитменни питӗ пӑшӑрхантарать иккен ял хуҫалӑх ертӳҫисене. Ҫак специалистсем пулмасан ӑратлӑ выльӑх фермисем йӗркелеме питӗ йывӑр-ҫке. Федераци программипе килӗшӳллӗн ун чухне кашни ӗнешӗн 4700 тенкӗ уйӑрма пултараҫҫӗ. Хальлӗхе Комсомольски районӗнчи ку енӗпе Восток хуҫалӑх ҫеҫ ӗҫлет-ха. Пӗтӗмӗшле пахча ҫимӗҫ ӳстерекенсем, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсем хальхи хаксемпе кӑмӑллӑ. Хаксем сельхозпродукци ҫине аван тӑраҫҫӗ, лайӑх тӑраҫҫӗ. Вӑл хаксемпе сельское хозяйство аталанмалла, аталанма майсем пур. Тӑвай районӗнче пурӑнакансем акӑ ӗҫлеме ҫеҫ мар, тӗрӗс канма та пӗлмелле теҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑш, таса апат-ҫимӗҫ, илемлӗ вырӑн. Ял туризмне аталантармалли лайӑх майсем-мӗн кунта? Петр Восторгин 60 ҫула ҫитнӗ пулин те кӗрӗк арки йӑваласа лармасть. Ҫар ҫынни пулнӑскер спортӑн тӗрлӗ тӗсӗпе кӑсӑкланать. Ытларах уҫӑ сывлӑшра канма кӑмӑллать. Чылай ҫул Мускавра ӗҫлесе пурӑннӑскер ахальтен мар тӑван тӑрӑхне таврӑнма шутланӑ. Ҫирӗп те тӗреклӗ арҫынна ял пуласлӑхӗ пӑшӑрхантарать. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче кану вырӑнӗ тӑвас шухӑш та ахальтен ҫуралман-мӗн. Ҫамрӑксем тухса кайса ан ҫӳреччӗр хуласем тӑрӑх унта, Мускав тӑрӑх таҫта ҫӳрес сулланса унта. Ни усси ҫук, ним те ҫук. Да, вот кунта рабочее место пулать, 52 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленет. Фермӑра тепӗр 30, вот почти 100 ҫын валли эпир кунта ӗҫ туса паратпӑр. Унта ӗҫлеҫҫӗ, фермӑра та ӗҫлес, кунта та ӗҫлес, ӗҫлесе лайӑх йӗркеллӗ ӗҫле пурте лайӑх пулсан халӑхсене те лайӑх, пире те лайӑх пулать, и канма килекенсене те питӗ лайӑх пулать. Паллах, ял туризмӗ экологи лару-тӑрӑвӗпе те ҫыхӑннӑ. пулнӑ. Ҫутҫанталӑкра канас тесен илемлӗ вырӑнсем кирлӗ. Хыр вӑрманӗнче ӑна валли пӗтӗм услови пур. Халӗ 40-е яхӑн гектар ҫинче хӑна ҫурчӗсем мунча тума пуҫланӑ. Туристсене кану базинчи вырӑнти халӑх культурипе, йӑли-йӗркипе паллашма, апат-ҫимӗҫпе сӑйлама шутлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сывлӑха ҫирӗплетме те май пулӗ. Территоринче техника кунта пулмасть, только лашасемпе ҫӳресе значит, пӗр вӗҫӗнче. Да, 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 тоже, то есть экологине эпир кунта пӑсмастпӑр, вот лайӑх пултӑр, вот транспортсене кунта кӗртместпӗр. 20 лаша пулать пирӗн кунта, хоть конюшня кунта, значит, лаша витисем пулать, ҫак администраци ҫумӗнче лешӗнче пулать. Проектный уже туса пӗтереҫ уже полностью, вот. Ну, тепӗр ҫултан уже илсе килсе уже мӑтаҫтара пуҫлапӑр уже. Манеж пулать, значит, вӗрентетпӗр ҫынсене, ачасене, значит, верховой езда тума. Мӗнпур ӗҫе Восторгинсен ҫемйи хӑйсен вӑйӗпе тӑвать. Ӑна валли вӗсем 60 миллион тенкӗ яхӑн укҫа хывнӑ. Ӗҫсен 50 процентне ҫӗртме уйӑхӗччен туса пӗтересшӗн. Унччен вара канма килекен туристсен черечӗ те йӗркеленме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен управляющи компанисен лицензи илмелле. Ҫакӑ хӑйсен ӗҫне япӑх пурнӑҫлакан организацисенчен хӑтӑлма май парӗ теҫҫӗ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх ӗҫлеме ирӗк паракан документа паянхи управляющи компанисен 20 проценчӗ илеймӗ. Коммуналлӑ пулӑшу пахалӑхӗ тӗлӗшпе ҫынсен паян вун-вун ыйту. Ҫакна тӗп хула администрацийӗнче иртнӗ хӗрӳ лини те кӑтартса пачӗ. Ҫакӑн йышши тӳрӗ линисем Шупашкар администрацийӗнче час-часах иртеҫҫӗ. Ҫынсен ыйтӑвӗсене шута илнипе танах вӗсене татса парас тесен мӗн тумаллине ӑнлантараҫҫӗ. Ытларах чухне шӑпах кам патне каймаллине пӗлмеҫҫӗ ҫынсем. Акӑ стрелоксен 324-мӗш дивизин урамӗнчи 23-мӗш ҫуртра пурӑнакансем пӳрт тӑрри юхнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫумӑр вӑхӑтӗнче 9-мӗш хутра ҫеҫ мар, 7-мӗшӗнче те тумлать иккен. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Александров мӗн тата хӑҫан юсамаллине ҫуртра пурӑнакансен хӑйсен палӑртмалла терӗ. Ҫакна валли вӗсен пуху ирттермелле, йышӑнӑва управляющи компание ҫитермелле. Тамара Тихонова вара шӑпах ҫурт хастарӗсенчен пӗри. Подъездра талӑкӗпех ҫутӑ ҫунать тет вӑл. Ку ыйтупа управляющи компанине те ҫитнӗ. «Сире пурпӗр мар-и?» Хурав ҫакнашкал пулнӑ. Хӗрӳ линие ертсе пыракансем Тамара Сергеевна тӗрӗс тунине палӑртрӗҫ. Паян ӑшӑшӑн та, ҫутӑшӑн та, газшӑн та мӗн чухлӗ тӑкакланине кура тӳлетпӗр. Вӑл шутра подъездрине те шута илеҫҫӗ. Шӑнкӑравлакансем ҫавӑн пекех управляющи компани счетчик кӑтартӑвӗсене шута илменнине, урамра ҫутӑ ҫуккине палӑртаҫҫӗ. Ҫак ыйтусене пурне те шута илчӗҫ. Яваплӑ организацисем патне ҫитерсе вӗсене мӗнле татса панине тӗрӗслӗҫ. 2015-мӗш ҫула Чӑваш Республикин Общество палати пысӑк тӗллевсемпе кӗчӗ. Вӗсене черетлӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр коммерцилле мар организацисен хушшинче иртнӗ форумра чылай ыйту хускатнӑ. Кӑҫал общество палати ҫак ыйтусемпе ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Коммерцилле мар организацисен пӗр-пӗринпе, влаҫ органӗсемпе тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе хутшӑнса ӗҫлеме вӗренмелле. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫырӑвӗсенче палӑртнӑ чи пӗлтерӗшлӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшасси те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Владимир Путин обществӑри пӗрлӗхе тата килӗшӗве ҫирӗп упрама чӗнет. Михаил Игнатьев та хӑйӗн ҫырӑвӗнче республика пурнӑҫне пырса тивекен ыйтусем хускатнӑ. Экономика аталанӑвӗ, ҫамрӑксемпе ӗҫлесси, граждансене патриотла воспитани парасси. Автомобилистсен кӑмӑлне хуҫакан сӑлтавсенчен пӗри – юсавсӑр ҫулсем. Шӑтӑк-путӑклӑ ҫӗрте транспорт хӑвӑрт ҫӗмӗрӗлет. Ҫавӑнпа хӗле пӑхмасӑр ҫул юсакансем хӗрӳ ӗҫе пикеннӗ. Асфальт ҫулпа пур чухне те кӑмӑл туличчен савӑнаймастӑн. Шӑтӑксене пула пысӑк хӑвӑртлӑхпа чуптарма ҫук, теҫҫӗ автомобильпе ҫӳреме юратакансем. Хӗл иртсен асфальта 3% таран ҫӳхелет. Ҫулсене юсакан бригадӑсене халӗ хӗле пӑхмасӑр республикӑри кашни районтах курма пулать. Ку асфальт, сивӗ асфальтпа уже виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Технологи типӗтетпӗр, тасататпӑр, битум сапатпӑр. Ҫиелтен кайран виброплитапа унта пӗр, ну, трамбовать тӑватпӑр. Ку сивӗ асфальтпа ӗнтӗ хӗлле ӗҫлемелли асфальт вӑл. Ямсем, ну, ямсем, шӑтӑксем нумай. Шӑратнӑ асфальт вун-вун ҫула ҫитме пултарать, анчах та халӗ ӑна сарма хатӗрсем тата материалсем ҫук. Сивӗ асфальт технологийӗпе усӑ курнин тухӑҫлӑхӗ сахалрах пулин те ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва пурпӗр лайӑхлатать. Ҫуркуннеччен ку саплӑксем ҫитме тивӗҫ теҫҫӗ ҫул ҫинче ӗҫлекенсем. Халӗ Шупашкарта ҫеҫ юсамалли 50 лаптӑк палӑртнӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче 180 тӑваткал метр ҫула асапланӑ, анчах та ку ҫулсене тӗплӗ юсама ҫитӗннине пӗлтермест. Ун валли патшалӑхран 60 миллион тенкӗ ытла уйӑрма палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов, Республика. Ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑка пула авари пуласси те часах. Анчах статистика кӑтартӑвӗ тӑрӑх, инкексенчен ытларахӑшӗшӗн ҫын ҫӑмӑлттайлӑхӗ айӑплӑ. Ӳсӗр водительсене пула сиксе тухнӑ аварисем 34% нумайланнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсем ирттернӗ ӳсӗр водитель рейд, тӗп урамсенчи баннерсем, радиохыпарлавпа телекураври кӑларӑмсем водительсене урӑ ҫӳреме хистеҫҫӗ. Ҫапах та статистика кӑтартӑвӗсем савӑнтармаҫҫӗ. Ӳсӗрле руль умне ларнӑ ҫынсем тӗрӗслев витӗр тухасшӑн мар. Ун пеккисем пӗлтӗр 2000 ҫынран иртнӗ. Водитель удостоверенисӗр тӑрса юлнисем 1500 ытла. Ҫав шутран 14-шӗ наркотикпа минренӗ пулнӑ. 300 ытла ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх патшалӑх автоинспекторӗсем патне шанчӑк телефонӗпе 62 50 30 телефонпа шӑнкӑравлакансен пулӑшӑвӗ витӗмлӗ. Шӑпах кун пек майпа водитель ӳсӗрле ҫула тухнине пӗлтерекен йышлӑ. Ҫур ҫулта шӑнкӑрав хыҫҫӑн тӗрӗслесе 500 ытла йӗркесӗрлӗхе шута илнӗ. Ҫӗнӗ саккун тӑрӑх утӑ уйӑхӗнчен водителе ӳсӗрле иккӗмӗш хут тата ытларах тытса чарсан вӗсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарма пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев, Республика. Пирӗн тепӗр информаци вара хула транспорчӗпе ҫӳрекенсемшӗн усӑллӑ пулӗ. Шупашкарта ҫӗнӗ микрорайонсем ӳснӗрен хӑш-пӗр автобус маршрутне улӑштарнӑ. Садовый микрорайона каякан 30-мӗш тата 65-мӗш маршруткӑсем халӗ Дементьев урамӗпе Айхи проспекчӗ таранах ҫитеҫҫӗ. Пӗрремӗш автобус Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗпе ҫыхӑнтарать. Ленинла Комсомол урамӗпе иртӗ вӑл. Кунта халӗ Кувшинка микрорайон ҫӗкленет. Иккӗмӗш автобус Алькеш поселокӗпе ҫӳрӗ. Саккӑрмӗш маршрутпа Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫӗнчен Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне ҫитме май пур. Ҫапла майпа хула транспорчӗ Фин лапамӗнче пурӑнакансене тивӗҫтерӗ. 26-мӗш автобус Ҫӗнӗ хулапа Радужный ҫӗнӗ микрорайонсене ҫыхӑнтарӗ, хулари ытти урамсене тухса ҫӳреме май туса парӗ. 34-мӗш, 40-мӗш тата 53-мӗш маршрутлӑ микроавтобуссене вара текех чарӑнура кӗтмелле мар, вӗсене ҫын сахал ҫӳренипе хупнӑ. Халӗ пенси мӗн чухлӗ пуҫтарӑннине интернет урлӑ тӗрӗслеме пулать. Кун пирки паян Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗнче ӑнлантарса пачӗҫ. Кашни ҫулах нарӑс уйӑхӗнче Раҫҫейре пенси ӳсет. Кӑҫал та ҫаплах пулӗ. Вӑтамран вӑл 1200 тенкӗ пысӑкланӗ. Унсӑр пуҫне пенсие шутламалли йӗрке улшӑнать. Малашне тивӗҫлӗ канӑва тухсан пысӑк укҫа илес тесен коэффициент е баллсем пуҫтармалла. Ҫулталӑк ӗҫлени пӗр балпа танлашать. Ватлӑх ҫулӗ ҫитнипе пенси илес тесен 30 балл пуҫтармалла. Анчах ҫак йӗрке туллин тепӗр вунӑ ҫултан ӗҫлесе кайӗ. Кӑҫал вара ҫичӗ бала яхӑн пулни те ҫителӗклӗ. Хальхи вӑхӑтра тухакан пенсисене ҫӗнӗ йӗркепе шутласа паратпӑр. Вӑтамран хальхи вӑхӑтра тухакансен пенсийӗсен прависем 60 коэффициентпа танлашаҫҫӗ. Укҫа ҫине куҫарсан вӗсем 5700 тенкӗпе танлашаҫҫӗ. Мӗнпур ҫӗнӗлӗхпе Пенси фончӗн сайтӗнче паллашма май пур. Унсӑр пуҫне кунта страховани тунӑ ҫыннӑн уйрӑм кабинечӗ электронлӑ сервис ӗҫлесе кайрӗ. Кунта кашни ӗҫлекен ҫын пулас пенси пирки пӗлме пултарать, пухӑнса пыракан ӗҫ стажне, тӗрлӗ ҫулти вӑтам ӗҫ укҫине, миҫе балл пухӑннине. Унсӑр пуҫне ятарлӑ калькулятор тивӗҫлӗ канӑва тухиччен миҫе ҫул юлнине тата мӗн чухлӗ укҫа илсе тӑрассине шутласа парӗ. Кашни ҫын хӑйӗн уйрӑм кабинет урлӑ пенси фондне электронлӑ ҫыру яма пулать. Тата унта кирлӗ справкӑсене заказ пама, йышӑнӑва ҫырӑнма пулать. Уйрӑм кабинета кӗме Госуслуги.ру сайтри парольсемпе усӑ курмалла. Эпир шутланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ сервис ҫынсем валли питӗ усӑллӑ, пулӑшу паракан япала. Юлашки вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртнӗ тепӗр ҫӗнӗлӗх – пухӑнса пыракан пая патшалӑхпа пӗрле пуҫтарни. Унпа килӗшӳллӗн ҫын пенси фондне ҫулталӑкне 2000 тенкӗрен пуҫласа 12 000 тенкӗ таран хучӗ пулсан патшалӑх ӑна икӗ хут ӳстерӗ. Ҫак программӑна Чӑваш Енри 205 пин ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен 150 пинӗ пӗр пус та хуман. Кӑрлачӑн 31-мӗшӗччен укҫа хывмасан вӗсем программӑран тухса ӳкӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Ыран эфирта тӗл пуличчен.